Kopi. Kopi ah. Bang, kopi, Bang. Kopi apa? Oh, lihat, gue kira siapa yang jualan? Ini kan gue PA. Elah no, emang apa sih gua jualan? Ora berat, lu kan biasanya rada ngeselin jadi orang, masalah lu gitu. Ya udah tuh, lu pesen apa? Oh, kuda tis dua bungkus. Sekarang. Besok, sekarang, buruan. Nino. Lagi ini kan begini. Lah kan kata lo tadi gudeg Fix dua dibungkus. Maksud gua kasih air. Ah, nih. Ya udah tuh, tunggu. Nino. Lagi ini kan begini. Kapan kata lo katanya kasih air? Saya udah kayak beli jair gua. Nih, beliin, baru jadi nih. Ah. Lah ini siapa yang minum, No? Lo buak dewek.